Israel, ma tovu alecha Yaakov mishkanotecha Yisrael v'ani berov chasdecha avo v'techa eftacha v'lechol kodshecha v'yiratecha. Page 65. Please rise if you are able. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher nafcha b'bina lavchin ben yom uven laila. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani b'tzalmo. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani Yisrael. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani ben horin. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokeach ivrim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish arumim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef rakaharetz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shelasali kol tzorki. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamechin mitzad gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Ozer Yisrael b'gvura. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Oter Yisrael b'tifara. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanoten le'ayim. Amen. Bayadan da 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 da. Hay da hay da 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 da. Hay da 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 da. Amen. Baruch atah Adonai Machalam Hadavir Shenam Enet. Vayitzer haTorah
וננו חיום לחום לכנו חסר ורחמים בנך בני כל רואינו ותגמלנו חסידים טובים ברוך אתה אדוני גמל חסידים טובים לעמו ישראל יהי רצון לפניך לעולם יהא אדם ירא שמיים ואנחנו עמך בני בריתך בני אברהם אוהבך עשינו מה טוב חלקנו מה נעים גורלנו מה יפה ירושתנו אשרינו שאנחנו מסכימים ומערבים ערב הבוקר ואומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד קדש את שמך מקדישי שמך וקדש את שמך בעולמך ובשורתך תרים ותגביה קרננו ברוך אתה אדוני מקדש את שמך ברבים אמן רבי ישמעאל אומר ב-13 בדות התורה נדרשת רבי ישמעאל אומר בבניין עד מכתוב אחד בבניין עד משני כתובים כל דבר שהיה בכלל יצא לדון. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שתיתן אלתנו בתורתך ונמיה מתלמידיו של אהרון הכהן אוכל שלום ברדו שלום ואת הבריות וקרבן לתורה. Page 72. היום יום שבת קודש שבו היו הלוויים אומרים בבית המקדש מעשה חייו מעולם קום מחשבותיך מה גדלו מעשה מעולם קום מחשבותיך אדוני יפקר בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני אוהבים בצבע דשנים רננים ליול יגיגש אדוני צורי ולהבלת הבוא. Page 81. מזמור שיר חנוכת הבת דוד הרמים אדוני כי דיליתני ולא שמחתי לבדי אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן שמע אקרא שמע
הפכת מצבדי למחולי, פיתקת צקיבה תזריני שמחה, למען יזמר ככבוד ולא ידום אדוני אלוהי, לעולם הודק. 83, please rise. Baruch she'amar v'yaya olam, Baruch hu, Baruch Hosei b'Heshim, Baruch Shemo, Baruch Omer v'Yosei, Baruch hu, Baruch Ozer u'kayem, Baruch Shemo, Baruch Merachem al haaretz, Baruch hu, Baruch Merachem al habriot, Baruch Shemo, Baruch Hashem Zakar Tov Lireav, Baruch hu, Baruch Elad V'Kayam Lanitzach, Baruch Shemo, Baruch Podei Umatzil, Baruch hu, Umevaruch Shemo, Baruch Atah Ha'el Ha'av Ha'rachaman, Yachid Helamim Meshbach Umfar Adi Ad Shemo Hagadol, Baruch Atah Adonai Melech Mechulal, Batish Bachot. How about page 87? Torat Adonai Temimah, Torat Adonai Temimah, Torat Adonai Temimah, Meshivat Nafesh, Edut Adonai, Ne'emana, Ne'emana, Makimat Peti, Pekudei Adonai Yesharim, Pekudei Adonai Yesharim, Pekudei Adonai Yesharim, Misamchei Lev, Mitzvat Adonai, Bara, Meirat Einayim, Yirat Adonai Tahorah, Yirat Adonai Tahorah, Yirat Adonai Tahorah, Omed Elad, Mishpatei Adonai, Emet, Emet, Tzadku Yachdav. Gam Abdecha Yehu Liratonim Refi Legon Lebi Lefanecha Adonai Tzuri V'Go Ali. Page 92. Did you have one you wanted? Hodu Ladonai Kito Ki le'olam chasto hodu l'Elohei ha'Elohim. Ki le'olam hodu l'Adonai ha'adonim. Ki le'olam la'oseh niflot gedolot levado. Ki le'olam chazdo La'oseh hashamayim mitfuna. Ki le'olam l'roch al ha'aretz al hamayim. Ki le'olam chazdo Le'oseh orim gedolim. Ki le'olam chasto et Hashem meshelet bayom. Ki le'olam chasto et ha'yireach v'kochalim meshelet balayla. Ki le'olam l'makei Mitzrayim b'vchoreihem. Ki le'olam chasto v'yotzei Yisrael mitocham. Ki le'olam chasto b'yad chazaka u'v'zroa netuya. Ki le'olam chasto l'kol Yamsuf Amzarim. Ki le'olam chasto v'yavir Yisrael b'tochbo. Ki le'olam chasto v'nir paro v'chelal le'yamsuf. Ki le'olam chasto l'molech amo b'midbar. Ki le'olam chasto l'makei melachim gedolim. Ki le'olam chasto v'yarog melachim adirim. Ki le'olam chasto l'sichon melech ha'emori. Ki le'olam chasto l'og melech ha'bashan. Ki le'olam
olam chasto v'natan artzon l'nachala. Kile olam chasto nachala Yisrael avdo. Kile olam chasto sheflenu zachalanu. Kile olam chasto v'yifrekenu mitzarenu. Kile olam chasto noten lechem l'chol basar. Kile olam chasto hodu el hashamayim. Kile olam chasto Haradai, Hanai, Haradai, Hainai, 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 Dabadai, Yabadai, You may be seated, page 96. Ashrei, Ashrei, Yoshvei, Yoshvei Beitecha. Ashrei, Ashrei, Yoshvei, Yoshvei Beitecha. Oh, yeah, hallelujah. Selah, Selah. Ay, ay, ay. Ay, ay, to put their feet on the ground, sit up straight, close your eyes if you're comfortable. Feel the breath. Adonai yadaber pi, v'yvarech kol basar shem kodsho le'olam bed, v'anachnu v'yarachem et yavet olam. Hallelujah. Page 100. Hallelujah, hallelujah, bikojo. Hallelujah, Berki Auzo. Hallelujah, Vigvurautav. Hallelujah, Karogula. Hallelujah, Beteka Shofar. Hallelujah, Benevel Vechinor. Hallelujah, Betofu Machol. Hallelujah, Beminim Vilgav. Hallelujah, Betilzale Shama. Hallelujah, Betilzale Trua. Kol Hanishama. Hallelujah. Kol Hanishamat Aliyah. Hallelujah.
Adonai Elohim Elohim Yisrael Seidnefo Levadov Rechem Kavodo Lemalam B'lei Kavodo Kol Haaretz Amen V'Amen. Atahu Levadecha Atahu Adonai Elohim Ashar B'Charta B'Avraham V'Yotzei Torah Meor Kastim B'Sam Tashmo Avraham Umatzata Et Levavo Ne'eman Nevanecha Charot Imo Habrit Latet Et Zerchani Hacheni V'Yamhacha Lifnehem V'Havut B'Toch Hayam B'Yabasha V'Hem Hishlach Tavim Salot Kamo Eben B'Mayim Azim Yoshana Bayom Ahu Yisrael Miyad Mitzrayim Yisrael Tayad HaGedolah Asher Asad Adonai V'Yisrael V'Hu Ham Et Adonai V'Aminu B'Adonai V'Moshe Avdo Az Yashir Moshe V'nei Yisrael Asher Azod L'Adonai V'Yomru Lemor Adonai Yimloch Ve'elam Adonai Yimloch Ve'elam Va'ed Ki L'Adonai Hamlocha Moshe Goyim Moshim B'Chartzion Neshbot Et Char Esav V'Hayta L'Adonai Hamlocha V'Yarom El Char Tayom Ahu Adonai Echad Ushmo Echad Page 104 Nishmat Kochai Tiveret Shimcha Adonai Elohei Nishmat Kochai Tivarech et Shimcha Adonai Eloheinu V'ruach HaMasar Amatir Asurim V'Asomech Nuflim V'Zokef Kefufim V'Chavotcha Anachim Shir U'Sonenu Grina V'Yadeinu V'Sol Yishrei Shamayim Yokai Alod Ilufinu Ma'Mishirakayam U'Sonenu Grina Kamon Gala Shamayim Kalod Kayalod Ein Anachnu Maspikim Lehodot Lecha U'levarech et Shimcha Melech Malchei Hamlachim Ein Anach Maspikim Lehodot Lecha Melech Malchei Hamlachim V'rei Revavot Pamim Hatovot Shasita Avotenu V'imanu Mitzrayim V'atanu Adonai Eloheinu V'vitavim Chol Hasham L'cha Teshava V'chol Berech L'cha Tefrach Ki Kol Perech Hagadol V'hakol Barchi Nafshi Adonai
This is called Evening Prayer by David Daniel. Mutiny? Mutiny? What did you say it's called? Evening Prayer. Evening. That was... Interesting. Interesting what the mind says to the soul. Evening prayer. Ah. As the driven screw winds its subtle distance into wood, just so your love has entered me. As candle becomes candle when it burns, just so this hollowing, this filling up. If my body is a word, let it empty then. Let it fill till silent. Page 105. Shochenad marom v'kadosh shemo. Shochenad marom v'kadosh shemo. Fi yesharim tithalal v'divrei tzadikim titparach uv'lashon chasidim titromam uv'kerev kadoshim titkadash u'machalot revevot amcha b'Yisrael Shekich lefanecha Adonai Eloheinu levelaheh avotenu להודות, להלל, לשבח, לבאר, לרומם, להדר, לברך, להלל, חלס, על כל דברי שירת בתשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך, ישתבח שמך. ברכות והודאות, מעתה ועד עולם. Baruch atah Adonai El melech gadol b'tishbachot El
Page 107, in the middle of the page. You may be seated. Baruch atah Adonai lemelech haolam, yotzer or v'orei choshech, Oseh shalom v'orei hakol. Hakol yoducha v'kol Amir l'olam kulo Yisrael. Ein kirkecha Adonai Eloheinu ba'olam hazeh, v'yen zulatcha malkeinu b'chayei olam haba. Efes biltcha go'alenu lemot hamashiach, v'yen domeh lecha moshienu l'tchiyat hametim. El Adon al kol hamasim, Baruch hu Borach v'fi kol neshama galovatuvo ma'alei olam datu tvuna sovavim oto hamidgael achayot hakodesh v'nedar b'chavod al hamerkava zechut umishor lifnei chiso chesed v'rachamim lifnei chivodo tovim me'orot shebara Eloheinu Yitzhar b'dat u'linahu maskel koach u'gvura natan bahem liot moshlim b'keref tevel ufikim noga nazivim b'chol ha'olam smechim b'tzeitam v'sasim b'voam osim b'yema retzon kona Pier v'chavod notnim lishmo salavarina zecher malchuto kara l'shemesh v'yizrachor rahim v'hitkim turat havana shevach notnim lo kol tzeva marom tiferet ugedula serafim v'ofanim v'chayot hakodesh ay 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 ay
לפיכך אנחנו... כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה, מברכים ושבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הקדוש הוא page 110. כולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח, שפה ברורה ונימה קדושה. כולם כי אחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות ולכל הארץ כבודו, האופנים וחיות הקודש, בראש גדול בין עזים למצרפים, לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקום. אור חדש על ציון תאיר, אור חדש ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. page 111. הרננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קומם יהיו לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה עדי הובנו, וחרת מכל עם ולשון, וקרב תנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך ולכתך באהבה. איי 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 אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני
Adonai Elohechem emet, ויציב ונכון וישר. לדור ודור הוא קיים, ושמו קיים, וכיסו נכון, ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו ומצילנו מעולם שמך, אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו אתה הוא מעולם. Top of 114. אמת אתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון, ובלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע ממצרים ואתנו עליהם בבית אלוהים ותיתנו. תהי לו לעליון ברוך ומבורך, משה ובני ישראל, לך אנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם. שמך על שפת הים, יחד כולם הודו והניחו ואמרו, אדוני לו Page 115b. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor VeHaNorah, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, Vekonei HaKol, V'zocher Chasdei Avot, U'mevigol Lebneihem L'ma'an Shemo Be'ahava, Melech Ozer Fokedu Moshiach U'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham Ufoked Sarah, Atah Gibor Le'olam Adonai, Mechayim Metim Atah Rav Lehoshia, Mashiv HaRuach U'Morid HaGashem, Mechakel Chaim B'Chesed, Mechayim Metim B'Rachamim Rabim, Somech Noflim V'Rofei Cholim, Umatir Asurim, Umechayeh Emunato Lishenei Afar, Michamocha Bal Gevurot, Umidom Melach, Melech Memin, Umechayeh, Umazmiach Yeshua, Neman Atal HaChayot Mitim Baruch, אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם,
כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וכרז אל זה ואמר. קדוש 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 אדוני צבאות הארץ כבודו. קדוש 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 אדוני צבאות לכל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר חזק משמיעים כל בנסים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו. ממקום מלחמה כן טובים ודעים ולחנו מגיעים מחכים אנחנו מתייתים ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך איי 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 ימלוך אדוני לעולם. איי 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 אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי המלך הגדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Good Shabbos. Yit kedal v'yit kedal shemei rabba v'yamad yivrakir tev emlik malchutei b'chayechon v'yomechon v'chayed chol beit Yisrael b'agalav zman kari v'yimeru amen yehei shmei rabba mevorach le'olam omei almaya yitbarak v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yinaseh v'yitzadar v'yitalev v'yitalal shemei d'gudashel b'richu leila min kol birchata v'shirata tush b'chata v'nechamata damiran v'yamav v'yimeru Amen. Titkabal Sloton of Aton, Chol Yisrael, Kol Dama Vahondu, Shemai V'Yimru. Amen. Yehei Shalama Rabba Ben Shemaya. V'chaim Aleinu V'yal Kol Yisrael V'Yimru. Amen. O Hoseh Shalom B'mromav, Hu Yaseh Shalom. Aleinu V'yal Kol Yisrael V'Yimru. Amen. Shabbat Shalom, everybody. I just want to say how happy I am to see everybody here. I'm not 100%, you can probably hear that in my voice, but it's so good to be back, and I'm so glad to see everybody. I want to say, I know the rabbi is coming, I don't know where he went, but he'll be back, I'm sure. I want to say I hope it's okay, Rabbi, if I break the news about what we're thinking about, and sure. What do you think? We're planning to try something a little experimental, a little radical. For the PJC anyway, but it's like anything else. We have to evolve, and we're going to try, in the next few weeks, we're going to try a Saturday morning service with instruments. And it's going to be a davening service. It's not going to be a Broadway show, so don't expect that, and we don't want that, obviously. No tickets required, no, but we're hoping that it will allow a more robust participation also. We're going to be a little creative in terms of how we break up the davening. We may even share certain prayers among people, like a Kaddish. We'll split up and that kind of thing. So it'll be more, as I say, more robust participation. And it's an experiment. We're not sure it's going to work. We're not sure it's going to be brilliant, and we have to try it. We would like to try it, and we do think it'll enrich our spiritual life if we do it well. And it may take a few times to tweak it and to figure out exactly where we're going. But we hope you'll be with us for the ride. That's the idea here. I don't want to discourage you from coming. I know if you are like me, you're going to think, that's the shul I don't want to be in. But I do think that there's something, and I've said this to a couple of you, that for me personally, the shul that I don't want to set foot in is the shul that is actually authentically me. I don't pretend. There's something sacred about not using instruments and not using electricity and not driving, and it's beautiful. I love it. But in fact, if I'm going to be authentic to my own self, that may not be my practice. And I love to daven. I don't have to tell you. I love to daven. And so the idea is to give us the opportunity to have that spiritual, musical experience, but still to daven. We don't want to lose our davening. We've had even this morning, the davening is amazing, right? So we want to keep that. So anyway, we'll keep you posted. Rabbi, thank you. Indeed. We're going to continue with the Torah service. Bavakasha. See what happens when you step away from me? I do. That's the mutiny. What? Carry it around? You carry around the Torah? What? It goes, around the Torah? yes, it goes counterclockwise. Always Just making sure. En kamocha ve'Elohim Adonai
ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז יבוא ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. על הרחמים היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים. כי לך לבד בטחנו, מלך אברהם וניסה, אדון עולמים. ויהי בנשוא הארון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh
Gvura v'hatiferet v'hanetzach v'hahod. Kol b'shamayim u'b'haaretz ki kol b'shamayim u'b'haaretz. Adonai hamamlacha b'hamina haseh lecho haramimo. Adonai Eloheinu. Okay. No problem. Amram raglav kadoshu ramimu. Ramimu. Adonai Eloheinu. Ve'ishtachavu. Ve'ishtachavu. Lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu. You may be seated for a moment. The parsha is Chaye Sarah. The section that we're going to read is on page 137, verse 137. And Chaye Sarah, of course, begins somewhat ironically with the death of Sarah, even though it means the life of Sarah, the lives of Sarah. There's actually, I want to share just a very quick Rashi on the first verse, which includes the phrase Chaye Sarah. He says, Kulan shavin litova. All of them, Kulan, were equal in righteousness or equal in goodness. And the piece of this that I just want to share with you, and I was almost going to share it right before, well, we didn't have Baruch Hu, because we didn't have a minyan for Baruch Hu. Just saying. I was going to share it. There's a phrase, Chei ha'olamin, which is translated as, the eternal life of the universe. But Chaim in Hebrew is always a plural form. And it usually takes plural verb forms and plural adjectives. It's not the life, the eternal life of the universe, the eternal lives of the universe. It's not Chaye Sarah, Sarah's life. At least according to Rashi, Kulan Shavin L'Tova. All of them were equal in goodness, which is nice, but which also means that there were many. There were many. She had many, many lives. And there are a lot of things like this in Hebrew, words like this in Hebrew. Chaim, Mayim. It's not water, it's waters. Shamayim. It's not sky, it's heavens. These are all, and it's not pants. It's not pant, it's pants. Because you're walking along with your legs. These are all things that are dynamic. These are all things that are changing. And it's true, we live not just a life, we live many lives with many seasons. And the parsha, the main action of the parsha, of course, does not concern Chaye Sarah, but it concerns what happens with her husband and her son after her death, and the search for a wife for Isaac, which makes up the main action of the parsha, the end of which we're going to read in the triennial cycle this year, which again is on page 137, verse 53. I need a Gabbai Sheni, someone who's feeling... Joel? Gabbai Sheni? Vayazor, vayagim v'yoshil chosim bo v'nomar amen. Akol habogoden l'niru chabod la Torah kohen krav ya'amod. Ephraim Yoni Yeshaya. Ben Moshe Nachman HaKohen. V'Sarah Le'Eliah HaRishona. Baruch Shanatan Torah Lemo Yisrael B'Kedushato. Ve'atem hadbekim b'nonechem chaim kolchem hayom.
ברכו את אדוני ברוך. Baruch Adonai Barach Leolam Naba'ed. אדוני ברוך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים, וייתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיה ולאמה, ויאכלו וישתו. והאנשים אשר עמו וילינו ויקומו בבוקר, ויאמר שלחוני לאדוני. ויאמר אחיה ואמה, תשב הנערה איתנו ימים או עשור אחר תלך. ויאמר עליהם, אל תאחרו אותי, ואדוני הצליח דרכי, שלחוני ואלך לאדוני. ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה, ויקראו לרבקה, ויאמרו אליה, התלכי עם האיש הזה, ותאמר אלך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Shekoah. Shabbat shalom. Ta'am in Kan Levi. Ta'amod. Yeah, that's what I said. There's not one. Yeah. In Kan Levi. We have no Levi present. Ta'amod. Yehudi Devorah. Bat Aryeh Lev Shena Tova. L'Aliyah HaShenit. 137 verse 59. Thank you. Baruch atah Adonai, Baruch Adonai Malach Leolam Va'ed. Baruch Baruch Hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Barach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Leolam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch atah Adonai Noten HaTorah. Amen. אמן. וישלחו את רבקה אחותם ואת מניקתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו, ויברכו את רבקה, ויאמרו לה, אחותנו, את היי לאלפי רבבה, וירש שרעך את שאר שונאיו. ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים, ותלכנה אחרי האיש, ויקח העבד את רבקה וילך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתת בכינו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יישר כוח, שבת שלום. Ya'amod. Eliyahu ben Avraham. L'Aliyah HaShlishit. 138 verse 62. Page 138, verse 62. Baruch Adonai Barach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Barach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Barach Leolam Va'ed. Baruch אתה אדוני מלך העולם, אשר ברך בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. ויצחק בא מבוא באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. ויישא עיניו ביער, והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה, ותרא את יצחק, ותיפול מעל הגמל. ותאמר אל העבד, מי האיש הזה ההולך בשדה לקראתנו?
ויאמר העבד הוא אדוני, ותיקח הצעיף ותתכס. ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שכוח. יעמוד. אליהו בן יצחק לעלייה הרביעית. ברוך הוא את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברוך בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויוסף אברהם, ויקח אישה ושמה קטורה, ותלד לו את צמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין ואת ישבק ואת שוח. ויוקשן ילד את שבה ואת דדן, ובני דדן היו אשורים ולתושים ולאומים, ובני מדיין איפה ואפר וחנוך ואבידה ואלדאה, כל אלה בני קטורה. וייתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בעונו בעודנו חי, קדמה אל ארץ קדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בשכלנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שכוח. תעמוד. חנה דבורה. ובת מרדכי וברכה מלכה לעלייה החמישית. I will pause for a moment, include Misha Berach for the Cholim. As always, I will read the names on our list, and then I will pause, and anyone is invited to add names, other names of those for whom you are praying this morning. Misha Berach Avotenu Avram Yitzchak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yivarech v'Yirapeh et Yonatan ben Etel vet Zipporah bat Yita vet Rita Vasquez vet Rachel bat Rivka vet Avram ben An vet Lena Chama bat Rachel vet Daniel ben Naomi vet Shmuel ben Etta vet Harry Silverman vet Liba bat Crandall vet Perel Basha bat Chia vet Dov Yosef ben Yetta vet David ben Chava vet Chava bat Perel vet Livia Margolait bat Alana Devora vet Josephine Arkwright vet Alex Breskin vet David ben Yisrael vet Gerald Russello vet Roberta Laban vet Paula Silverman vet Don ben Etel vet Adina bat Lorit vet Michaela Devora vet Ann Perlman vet Steve Oxcasi vet Etel bat Rivka vet Yocheved bat Frida vet Eitan ben Esther vet Esther bat Bela vet Aviva bat Esther vet Mordechai Yosef ben Gita Yaakova vet Brian Daly vet Marjorie Woods. Anyone joining us online?
HaKadosh Baruch Hu Yimalei Rachamim Alehem Lachazikam Urapotam Vayishlach Lem Eira Refuah Shlema Min HaShamayim Refuat HaNefesh Refuat HaGuf B'toch Shar Cholei Yisrael Shabbat Himilizok Refuah Krova Alavo Hashtav Gazman Karev V'no Mahar Amen. The reading continues, page 140, verse 7. Bereshit 25, verse 7. Baruch Hu Adonai Amvorach. Baruch Adonai Amvorach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Amvorach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher baruch banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torto. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו70 שנה ו5 שנים ויגבב וימות אברהם בשיבה טובה זקן ושבע ויאסף אל עמיו ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה אל שדה עפרון בן סוחר החיתי אשר על פני ממרא השדה אשר קנה אברהם מאת בני חת שמה הובר אברהם ושרה אשתו ויהי אחרי מות אברהם ויברך אלוהים את יצחק בנו וישב יצחק עם באר לחי רועי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. שבת שלום. Ya'amod, Yosef Pesach, Ben Shimon Yaakov, Livsha Basha L'Aliyah HaShishit. Baruch Adonai Amvorach. Baruch Adonai Barach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Amvorach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher bacha banu mikol ha'amim ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה לאברהם. ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם בכור ישמעאל לוויות וקדר ועד באל ומבשם ומשמע ודומה ומסע חדד ותימה יתור נפיש וקדמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. שבת שלום. Ta'amod, Miriam Bad Avram Basara L'Aliyah HaShvi'it. Baruch Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Barach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. אמן. אליהם בני ישמעאל ואלה שמותם בחצריהם ובטירותם 12 נשיאים לאומותם. ואלה שני חיי ישמעאל
100 שנה, ו30 שנה ו7 שנים, ויגבע וימות, ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים, בואכה אשורה, על פני כל אחיו נפל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. Please stand for the Chatzikalish. Yitkada v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Elmad ivera kirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon u'v'yomechon u'chayei d'chol Beit Yisrael Bahagala u'vizman karev. Ve'imru Amen. Yesh me'Rabba mevorach le'olam le'omaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitlasei v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei dekutsha le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'avira le'ama v'imru amen. Okay. Benjamin Yonatan, Yamod Benjamin Yonatan, Ben Akiva Yitzchak, Ben Akiva Yitzhak, V'Shoshana. Bishoshana Maftir. Repeat page 141, verse 16. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam ba'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Elehem b'nei Yishmael ve'ele shemotam v'chatzrehem uvtirotam shenem asar nesiim le'umotam ve'ele shenei chayei Yishmael 100 shana ו30 shana ו7 shanim vayigva vayamot ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים, בואכה אשורה, על פני כל אחיו נפל. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Yamdu Hamakbiyah Hagolel at Sefer Torah. Please rise. Please rise. We will suggest the Torah. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 Torah,
Torah tziva lanu Moshe, Morasha Kehilat Yaakov, Morasha Kehilat Yaakov, Morasha Kehilat Yaakov, Torah tziva lanu Moshe. Gotta have a lot of books. Jews require a lot of books. Seriously, I mean, you need like, it's not like this. You go to a church, they have one book. It's like, look at all this stuff. It's true. The Haftarah, which I'm going to read in a second fairly quickly, I'm going to say one word about it. I don't often preach about the Haftarahs, but I probably should, because they're interesting. It's from the Book of Kings. It recounts the end of David's life, and the connection to the Parsha is that Abraham is older and David is older, and one of a persistent theme, I think, in the Tanakh is seeing our heroes at all stages of life. You know, we don't have these mighty heroes that never age. They age, and there's insistence on the reality of aging, but also an insistence that even as we age, we can continue to be fruitful. Even as we age, we continue to have adventures. And this is a persistent theme throughout the Tanakh, and something that happens with David here too. And when David is old, basically his courtiers say, well, you need David is obviously an amorous person, let's say. It's a theme in his life. He says, listen, we need to get you, someone to keep you company. And so Avishag, this beautiful young woman, comes, and basically she just keeps him company. She doesn't, basically she's just there with him, and sort of, to some extent, provides an occasion for him to take on the last great challenge of his life, which is to decide about the succession, which, if any of you guys are watching Succession, is anyone watching Succession? It's a very, very messy process in the Tanakh, and you probably didn't think that I had a great Avishag poem. Maybe some of you did. Maybe some of you knew the Haftarah, and you're like, the rabbi is going to have a great Avishag poem today. If that was you, kol hakavod. This poem is called Provide, Provide by Robert Frost, and it's a humorous poem also about aging. The witch that came, the withered hag, to wash the steps with pail and rag, was once the beauty Avishag. The picture pride of Hollywood, too many fall from great to good, for you to doubt the likelihood. Die early and avoid the fate, or if predestined to die late, make up your mind to die in state. Make the whole stock exchange your own. If need be, occupy a throne where nobody can call you crone. Some have relied on what they knew, others on being simply true. What worked for them might work for you. No memory of having starred atones for later disregard, or keeps the end from being hard. Better to go down dignified, with boughten friendship by your side, than none at all. Provide, provide. It's on page 143. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza b'divrei hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe abdo v'Yisrael amo v'nviei hamed v'tzedek.
והמלך דוד זקן בא בימים, ויכסוהו בבגדים ולא ייחם לו. ויאמרו לו עבדיו, ויבקשו לאדוני המלך נערה בתולה ועמדה לפני המלך, אותי לו סוכנת, ושכבה בחיקך וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך. והנערה יפה מאוד, ותהי למלך סוכנת, ותשארתהו, והמלך לא ידע. ואדוניה בן חגים מתנסה לאמור, אני אמלוך, ויעז לו רכב ופרשים, ו50 איש רצים לפניו. ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשית? וגם הוא טוב טוהר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צוריה ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה וצדוק הכהן, ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא ושמעי ורעי והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי, ועם אבן הזוחלת אשר אצל אין רוגל, ויקרא את כל אחיו בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך, ואת נתן הנביא ובניהו, ואת הגיבורים, ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית, ואדוננו דוד לא ידע, ועתה לכי יעצך נא עצה, ומלתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד, ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך, נשבעת לאמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחרי, והוא יושב כיסי, ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחריך ומלאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותקוד בת שבע, ותשתחו למלך, ויאמר המלך מלאך, ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת באדוני אלוהיך לאמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריו, והוא יושב על כיסי, ואתה הנה אדוני המלך, ואתה אדוני המלך לא ידעת. ויזבח שור ומרי וצאן לערוב, ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, ובלי שלמה עבדך לא קרא. ואתה אדוני המלך עיני כל ישראל עליך, להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כי ישכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך עליו ארצה.
ויאמר נתן אדוני המלך אתה אמרת אדוני ההוא ימלוך אחרי והוא ישב על כיסים כי ירד היום ויזבח שור ומריבתו לערוב ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן והנה אוכלים ושותים לפניו ויאמרו יחי המלך אדוניהו ולי אני עבדך ולצדוק הכהן ולבניה ובן יהוידע ולשלמה עבדך לא קרא אם עת אדוני המלך נהיה הדבר הזה ולא הודעת את עבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו ויען המלך דוד ויאמר קראו לי לבת שבע ותבוא לפני המלך ותאמר לפני המלך וישב המלך ויאמר חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה כי כאשר נשבעתי לך באדוני אלוהי ישראל לאמור כי שלמה בנך ימלוך אחרי והוא יושב על כיסי תחתי כי כן אעשה היום הזה ותיכוד בת שבע אפיים ארץ ותשתחו למלך ותאמר יחי אדוני המלך תמיד לעולם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל עמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישיב ריקם כי המלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי בית חיינו ולנו הנפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו בליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגיע ליבנו על כיסאו לא ישב זר ולא ינחלו דרכינו כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכביננו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל ימים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Page 148 יקום פורקן מן שמיים מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב שר רבקה רחל ולאה יברך את כל הקהל הקדוש הזה עם כל קהילות הקודש הם ובנותיהם בכל אשר להם ומי שמאחדים בתי כנסיות לתפילה ומי שמהם בתוכם להתפלל ומי שנותנים נר לאמור ויין לקידוש להבדלה ופעל לאורחים וצדקה לעניים וכל מי שעוסקים בצורכי ציבור ובעניין ארץ ישראל באמונה הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם ויסיר מהם כל מחלה וירפא לכל גופם ויסלח לכל עוונם וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם ונאמר Amen. A prayer for our country on page 148. Please rise. Our God and God of our ancestors, we ask your blessings for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah, that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony, to banish hatred and bigotry, and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land under your providence be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore.
And let us say Amen. And a prayer for the state of Israel on page 149. Avinu Shabashamayim, Tzur Yisrael v'goalo, Barech et Medinat Yisrael, Sheshmitz miachat geulatenu. Hagen aleya be'avrat chastecha, ufros aleya sukat shlomecha. Ushlach orcha v'amitcha l'rosheya, sareya v'yotzeya, v'taknem be'etza tova milfanecha. Chazek et yidei megin eretz kodshenu, v'anchilem Eloheinu Yeshua, v'ateret nitzachon teatrem. Natata shalom be'aretz, v'simchat olam yoshveya, v'nomar amen. We'll continue with Birkat HaChodesh, announcing the new month of Kislev, which holds Hanukkah, on page 150. Page 150. It will be on the announcing of the month will be on Bayom Shishi when we get there. Rabbi. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו, שתחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת שמיים ויראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של אושר וכבוד, חיים שתבנו אהבת תורה ויראת שמיים, חיים שמלאו משנות ליבנו לטובה. אמן. סלע. מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נדחנו מהמחנפות הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש כסלו יהיה ביום שישי, הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש כסלו יהיה ביום שישי, הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל To you. You followed beautifully. That was a fun one. You may be seated. Ashrei. Ashrei. Yoshvei.
Adonai Yidaber Pi Yivarei Kol Basar Shem Kodsho Le'olam Va'ed Anachnu Nivarei Yah Me'ata v'yad olam. Hallelujah. Please rise. Hallelujah. Shem Adonai. Ki nizgav shemo levado. Hodo al eretz. V'shamayim. V'yarem keren li'amot. Tila lecha. Chasidav. Livnei Yisrael am Kerovo. Hallelujah, hallelujah. Mizmor LeDavid. Havul Adonai b'nei Elim. Havul Adonai kavod v'oz. Havul Adonai kavod shemo. Hishtachvu l'Adonai b'hadrat kodesh. Kol Adonai al hamayim. El hakavod hirim, Adonai amayim rabim. Kol Adonai ba'koach. Kol Adonai behadar. Kol Adonai shomer arazim. Vayishaber Adonai et arzei halvanon. Vayarkidem kemo egel levanon v'sirion kemo ben re'emim. Kol Adonai chotev lavoteis. Kol Adonai yachil midbar. Yachil Adonai midbar kadesh. Kol Adonai yechol elayalo. Hayechesof ya'arod uvhechalo kulo omer kavod. Adonai lamabul yahashav Vayeshev Adonai melech leolam. Adonai oz le'amo yiten. Adonai yivaharech et amo v'shalom. Hambarai, hambarai, hambarambandandai, hambarai, hambarai, hambarandandai, hambarai, hambarai, hambarandandai, hambarai, hambarai, haidandai, haidai, Eitz chayim hi lemhachazikim ba v'tomcheha me'oshar deracheha darchei noam v'chol netivoteha shalom.
So, good Shabbos again. As some of you know, my father is an ophthalmologist, a retinal surgeon, I'm actually sorry David's not here. I mean, I'm always sorry David's not here, but I mean, when I first took this job, and I said, oh, you know, I'm a doctor. I said, oh, so's my dad. He said, oh, I'm an ophthalmologist. Oh, so's my dad. I said, what are you, a general practitioner? He said, no, I'm a retinal surgeon. And I said, oh my goodness. I was like, I have to be careful with transference. But anyways, my dad was an ophthalmologist, and even though my parents didn't tend to be overly protective, I don't think, my sisters and I grew up with a lot of rules related to eyes. And eye protection. So we couldn't shoot rubber bands, and we couldn't run with sticks, and we couldn't play with darts, and we couldn't sword fight. And there were many other things like this. And our father talked a lot. He still talks a lot. But certainly when we were growing up, he talked a lot about the sanctity and the complexity of the eye, and about the importance of sight. So here is a story about eyes. There was once a blind man, and he wasn't born blind, but according to most of the versions of his lives that we hear, he went blind. And we are told, Vatikhena einav me raot, which can mean either his eyes were too dim to see, or that this old blind man, at the end of his life, he had seen too much, and his eyes were dim from seeing. So when Isaac the blind was very old, he called to his son Esau, and his son, just like his grandfather, when he responded to God, when his father Isaac the blind called him, he said, Hineni, here I am. And his father said, I am very old, and soon I may die. Go out and hunt me some game, such as I like. We'll read about it all next week. But this week, we learn that this same man, Isaac the blind, after the death of his brilliant and difficult father, settles in a place called Be'er L'chai Ro'i, the well of the living God who sees me. Seen at last by God in a way, perhaps, that he was not seen by his father. And aware, no doubt, that one of the words for wellspring, ma'ayan, is related to the word for eye, ayin. That a well in the desert is in fact the eye of the earth, the sight of eternal and supernal vision, the eye of God that stares up and that ripples across dark waters. And looking down into that limpid darkness, I have always imagined that he remembers his youth, when his servant, perhaps a more faithful companion than his father, went out in search of someone whom he would love and who would love him.
Rivka the brave, the sister of a duplicitous brother, sharer of sweet waters, the one who will bring this blind and broken man into his mother's tent and comfort him, who will love him as neither his father nor his sons will be loved by their wives. This Eshet Chayil, this treasure of a companion. Where does he meet her? Where else but at a well? After the unnamed servant makes this long journey through the desert and at last lifts his eyes and sees that there is a wadi, stops there with his camels and says, Hinei anochi nitzav al ein hamayim. Behold, I stand here by ayin hamayim. I stand here by the eye of the water, as the daughters of the townsmen come out to draw. And let the maiden to whom I say, please lower your jar, that I may drink, and who replies, drink, and I will also water your camels. Let her be the one whom you have decreed for your servant Isaac. Your servant Isaac, who is blind because, as the Midrash says, he once looked up at his father holding the knife, and the angels were weeping, and the tears fell into his eyes, and he was blinded by those divine waters. Thereby I shall know that you have dealt graciously with my master. And then he scarcely had finished speaking when Rivka appeared. This woman of striking beauty, of bravery, of lavish kindness, who reached down into the depths of the divine eye and shared its sacred and healing waters. This is truly a stirring moment, a moment of lavish kindness when she raises up the laver, creating the ripples in the eye of God that will radiate outward across a vast river of time and bring us from the ancient eye to the modern one, to the philosopher Levinas, a 20th century Jewish philosopher who taught that the gaze of the eye is the ground of all humanity, that the mysterious eye of the other, the eye that looks out at us and calls on us from the inward depths of the person, this deep well of the human being, this is what commands us, he teaches. Which is why perhaps Kli Yakar, 400 years earlier, said that the Torah itself is like a human eye, the white of the parchment, like the whites of the eyes, and the black of the letters, like the black of the pupil. We all choose how to respond to this call, the gaze up from the depths of the well. And Abraham's servant, who the tradition names Eliezer, knows that it is not the well itself that bestows sustenance, but the one who finds and shares its waters. The one who reaches down into the heavy clay and draws up sustenance. It is only such a person of strength and courage and daring and kindness, a person who is daring enough to be kind to a stranger from the desert, a person who can touch and bring forth the watery vision of God. It is only such a person who can heal his master's deep wounds. Isaac the sacrificed, Isaac the parched, Isaac the blind.
I want to just close with a late midrash from a comparatively hidden corner of the tradition, a minor Talmudic tractate called the Derech Eretz Zuta. And in it, Abba Isi ben Yochanan says in the name of Shmuel HaKatan, Samuel the Small, the world is likened to a person's eyeball. The white of the sky corresponds to the ocean. The white of the eye corresponds to the ocean, which surrounds the whole world. The iris is the inhabited world. The pupil is the eye of Jerusalem. The face inside the pupil, the temple. May it be speedily rebuilt in our days. The dynamics of vision and the possibility of visionary experience are the fundamental building blocks of all that is. These things illuminate and are illuminated by every layer of reality. Our ability to uncover sweet well springs in the desert, our ability to communicate with a glance, our ability to come face to face, eye to eye, with the divine presence, with the Ma'ayan and the Ayin. This is the building blocks of what it means to move through the world. And it is our sacred task not to hoard those waters, but as Rivka did, to share them lavishly without any hope of reward. Page 155. B'chayechon u'vyomechon u'chayedcho Beit Yisrael Bagala u'vizman karim Amen. Yehi Shmei Rabba Mevorach Le'olam Yitbarach, v'yishtabach, yitpa'av, yitromam, v'yitnaseh, v'yitadar, v'yitaleh, v'yitalal, shemei l'kudisha, Brichu le'elam, in kol birchata v'shirata, Tu Bechata v'nechemata Damiran b'yama v'yimeru. Amen. Page 156b. Baruch
Ata Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, El Hagadol, Hagibor, Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, V'konei Hakol, V'zocher Chazdei Avot, U'mevig Olim Nevnehem, L'man Shemo B'Yahva, Melech Chosech V'Tekemo Shiach U'Magen, Baruch Atah Adonai, Magen Avraham U'Chokei Tzara, Atah Yibor Elam Adonai, Chaim Metim Atah Lo Shira, Shiva Ruach Morid Hashem, Mechachel Chaim Bechesed, Mechayim Metim Berachamim Rabim, Somech Noflim V'Rofeh Cholim, Umatir Asurim, Umekayim Emunato, Lishenei Afar, Michamocha Bal Gevurot, Umidom Elach, Melech Memit, Umekayim, Umatzmir Yeshua. Emanat Chayot Meitim Baruch Atah Adonai Mechayei HaMeitim Na'aritzecha v'na'akdischa Kisot Tziach Sarfei Kodesh Hamakdishim Shimcha B'Kodesh Kakatu Bayad Neviecha V'Karazel Zeviyamar Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai Tzvaot Haaretz Kivodo Kivodo Mahale Mahale Olam Mayekim Kivodo Kivodo Mahale Mahale Olam Mayekim Kivodo Kivodo Mahale Mahale Olam Mishatav Shoalim Shoalim Zelaze Ayemikom Kivodo Mishatav Shoalim Shoalim Zelaze Ayemikom Kivodo Lumadam Baruch Yom Heru Baruch Kavod Adonai Mimkomo Baruch Kavod Adonai Mimkomo U'yifem berachamim ve'yachonam Am yachadim shemo erev avoker bechol yom tamid b'hamayim b'yava Shema Omrim Shema Yisrael Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Hu Eloheinu Hu Avinu Hu Malkeinu Hu Moshienu Vehu Yashmienu Berachamav Sheni Sheni Leilei Kolchai Yolachem Elohim Ani Adonai Elohim Udirei Kochecha Katuv Lemor Yimloch Adonai Le'olam Chatzon Dor Vador Yimloch Hallelujah Adonai Elohim Zion Ledor Vador Hallelujah Ledor Vador Dor Vador Dor Vador Dor Vador Nagid God Lecha Ledor Vador Dor Vador Ledor Vador Dor Vador Ledor Vador Nagid God Lecha
ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש. שבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. לדור ודור, דור ודור, דור ודור, דור ודור, דור ודור נגיד גודלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך. כי המלך גדול, גדול וקדוש, גדול וקדוש אתה. כי המלך גדול, גדול וקדוש, גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Shalom bimromav hu yaseh shalom. Shalom aleinu v'al kol Yisrael. V'al kol Yisrael. V'yimru, v'yimru, amen. Oseh shalom bimromav hu yaseh shalom. Shalom aleinu v'al kol Yisrael. V'al kol Yisrael. V'yimru, v'yimru, amen. Yitkara v'yira shemei rabba. Amen. Divrach yirodei v'yam lichmar kutei b'chayachonu v'yamechonu b'chayei d'chol beit Yisrael b'galav izman kari v'yimeru. Amen. Hey Shmei Rabba Mevorach Leolam Omer Amaya Yitbarach Brichu. Amen. Page 182. Eloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, Micheloheinu, Chadonenu, Mikemalkeinu, Mikemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shekteru, Avotenu, Lefanecha Eketoret Asamim.
Aleinu l'shabeach Adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הרצון, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בכבודי מרובי. בידי הוא אלוהינו עדות, כמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינו. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Ludwig Ehrenreich, father of Zachary Ehrenreich, Cecile Lehman, aunt of Peter Rothberg, George Agris, father of Cheryl Agris, Helen Brill Gordimer, a founding member of the PJC, and also Regina Roth and Samuel A. Fayon, who are memorialized on our board. I also make mention of the fact that our member Adrian Moshe lost his mother Rafaela. She died in Israel a couple of days ago, where she had lived, I think, for most of her life, and Adrian is sitting Shiva there in Israel. I'm sure he would welcome people reaching out when he returns in about a week, I believe. Mourner's Kaddish is on page 184. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah be'alma divra kirutei v'yamlich v'malchutei b'chayechon u'b'yomechon u'chayei d'chol beit Yisrael ba'galal v'zman kariv v'yiru. Amen. Yehei shemei Rabbah. Yitbarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitraham v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shnei kudshah v'rihu le'ela mikol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata daviram be'alma v'imru. Yehei shalom ha'rabba v'shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. O say shalom v'imru huya say shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. And to Adrian, I'll just say Amakom Yenachem Oto Tel Shar Ve'Leit Zion V'Shamayim. May God comfort him among all those who mourn for Zion and Jerusalem. And once again, please do reach out to Aaron when he returns. I'd like to invite up our Vice President, Andrea, to make announcements. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Kiddush sponsorship. The sponsors this week are Barry and Jill Golenberg, and it's a wonderful honor of their 38th wedding anniversary. Yay!
We need, at this point, we need sponsors most urgently for November 20th and November 27th. Please reach out to me. Adult education, our Lunch and Learn Chug series continues Wednesday via Zoom, noon to 1. Survey of Jewish Theology is held on Tuesdays at 7:30 in person at the synagogue. Many of us have been in that class. It's really, really exciting and a lot of fun, so I encourage you to join us. 5782 High Holiday Campaign. It continues. It's never too late. It's never too little. Please reach out for Jessica Wingquist. The Michael Schwerner Memorial Walk. Next Friday, November 5th, it begins at 3 p.m. We will join with members of the Church of Saints John, Paul, and Clement, ironically JPC, in Mount Vernon to march in the memory of slain civil rights activist Michael Schwerner, who happened to be from Pelham. His mother was a teacher. Actually, she taught Peter at Nerschel High School. We'll march from Mount Vernon Church to the PJC. All are welcome. I took a look. It's about 2.5 miles for those of you who can make it. Thanksgiving in a Box. This is an important and urgently needed social action project. In conjunction with other houses of worship here in Pelham, we're providing holiday meals at Thanksgiving for 900 families. Please consult the weekly announcement. The contact for this is Michelle Dworkin. Soup Kitchen, next opportunity, Thursday, October 18th, when volunteers are asked to provide baked ziti, salad, and brownies. Please reach out to Jill Goldenberg. And as usual, we are sponsoring the Scholar Stream programming, the adult education series offered by the Rabbinical Assembly. Check your weekly announcements. Thank you. Thank you. And before we move on with the non-alam, I just want to also extend the yashakach to Roger for a beautiful psuke, to Jack for shacharit, to Dina for Rabbi Shargel for reading beautifully as always, to our cantor intern Lori Weber for a wonderful Birkat HaChodesh and also Torah service, and to Steve for a beautiful Musaf. Thanks, everyone. Olam Asher Malach B'Terem Kol Yitzir Nivra Le'ed Nasa Le'ed Nasa Hachet Zachor Hazayin Melech Nikra Bandu Dubudu
Vishamru b'nei Yisrael et HaShabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם זכור את יום השבת לקודשו 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך עבדך ואמתך ואמתך וגרך ואשר בשעריך כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ את הים ואת כל אשר בם וינח ביום השביעי על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו סברי ברוך אתה אדוני אלוהיך לעולם בורא פרי הגפן The poetry book. What's that? Where was the poetry book you were reading now? Barry, Jill, make a motzi. The Robin Frost